Туризмы райрӕзты фонд сараздзысты Цӕгат Ирыстоны. Уый тыххӕй хицауады ӕмбырды фехъусын кодта республикӕйы туризмы комитеты сӕрдар Козаты Зауырбег. Куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй фонд архайдзӕн паддзахадон программӕтӕ цыбыр рӕстӕгмӕ ӕххӕст кӕныныл. Уымӕй уӕлдай бакусдзысты фӕндӕгтыл хъӕугӕ амонӕнтӕ ӕмӕ санитарон зонӕтӕ саразыныл. Премьер Дзанайты Барисы ныхӕстӕм гӕсгӕ туризмы райрӕзт у республикӕйы ахсджиагдӕр нысӕнттӕй иу ӕмӕ Ирыстоны уазджытӕн хъӕуы ӕнцонвадат уавӕртӕ саразын. Ныхас цыд цӕрӕнуӕтты сертификаттыл дӕр. Республикӕйы арӕзтад ӕмӕ архитектурӕйы министры хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Моргуаты Константин куыд радзырдта, афтӕмӕй сӕ 2021 азы райсдзысты. Ӕнӕбары йӕ цӕрӕнбынат чи ныууагъта, ахӕм 36 бинонтӕ, стӕй Чернобылы ӕвирхъау цауы фӕстиуджытӕ иуварсгӕнджытӕ ӕмӕ Цӕгатӕй ралидзджытӕ. Ӕрдзырдтой хъӕууон хӕдзарады къабазы фарстатыл дӕр. Ӕхсыры куыст нӕ фермӕтӕ кӕнынц, уыдонӕн рахай кодтой сӕрмагонд субсиди. Ныр холлагӕн цы ӕхцайы фӕрӕзтӕ хардз кӕной, уыдоны иу хай цӕудзӕн фӕстӕмӕ здӕхт. Сӕйраг нысан у, цӕмӕй регионы ӕхсыры мыггаджы стуртӕ ма къаддӕр кӕной. Уый фӕдыл рахай кодтой 21 милуан сомы бӕрц.